zato mi neprestano mislimo na Ustavni sud Srbije. Danas i po ko zna koji put ponovo smo se okupili pred bivšom institucijom Ustavnog suda, a danas pred sedištem zgrade sa istim nazivom u kojoj rade moralno-političke podobne i od Ustava nezavisne sudije. Okupili smo se i da istovremeno izrazimo naše poštovanje prema onim malobrojnim i hrabrim sudijama Ustavnog suda koji su ostali dosledni svojoj struci, profesiji i Ustavu Republike Srbije i koji su izdvojili svoje mišljenje i odbili da učestvuju u donošenju protivustavnih odluka. Sudije Ustavnog suda uz časne izuzetke, sram vas bilo. Sram vas bilo zakletve koju ste položili. Za Ustav koji ste suspendovali i sva ljudska prava koje ste pogazili. Sram vas bilo svakog dinara koji ste iz džepa poreskih obveznika primili za svaku neustavnu odluku koju ste svesno doneli. Pitamo vas, da li osjećate malo odgovornosti za ono u šta ste